Shvngbe kaq svng pà mvrà. Deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go tòng taq nø dvzv́r Polo jàng laqyà vlíng vposhì we bóy angni wa we kà go tòng taq dvtit tvle we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Dvzv́r Polo nø Turki móngdàn Tashu myuq taq Yuda dvcìrìò kv́mnøt tvrà svng cv̀n we angpèní angmè taqkèní gvl yà ngà. Ang nø Roma móng vsvng tiq gǿ ku gvl yà ngà we íe. Ang mònggv̀n paqzí cv̄nshì we taq Jerusalem taq poqò we Gamaliel zùng í we Farisherìò tóng dvrá vdòng taq cv̄nshì yà ngì. Ang nø Yuda dvcìrìò tóng dvrá taq zǿm shvngv́ngshì we tiq gǿí nø Saint Stephen svng lóngí wa vmò nø sha tnò we taq gø bá yà ngì we mvtaq Gvray kaq kv́m vsvngrì svng dvki vrè we ngv̀nshà mvdòrì taq dvbáshì yà ngì we íe. Wervtø̀ nila taq Damasku taq vl we Christian vsvngrì svng taq mò nø Jerusalem kaq ngvng ráì. Damasku myuq svng tuq níshì ráì we tvrà rvm vyáng nv̀mjv̀ng rvtø̀ muqlàng kèní tuq ráì we gá lòng shór we tiq lòng ang shvnvngø tuq ráì weí dvzv́r Polo kúng vkupmá mì. Wedang nvng cing nø dvzv́rrì lèga 9 tut 4 ciq kèní 6 ciq tòng taq ang nø vbà tø̀m svng kúng vkupmá mì ke ang svng Soloá, Soloá, nà nø pàwálv́m ngà svng nàréshìe ma wa nø shø̀n daqì we kà tiq lòng tá bǿà. Wekvt angí, Vkàngpèá, nà nø kagǿí íe ma a lòe. Angí, ngà nø nàí nàrè ngà pè Yesu ǿngàe. Iwe èbúng nø wamà svng ègòngvm. Wekvt nàí wá rà lòng mvtu dètát we vsvng v̄le a lòe. Ang nvng tiqdø dìá mì rì nø kà nø táò nìgø pà vsvng gø mvyà ngò rvtnø vdá dv̀ng wa rì mè. Solo nø vbà tø̀m kèní kungshì lú ngì nø vne gv́l nìnø kapà gø mvyv̀ng bǿà. Vsvng í lè ang wur kèní zø̀ mò nø Damasku svng shøl bǿà. Ang nø vshø̀m ni vne mvyv́ngshì nø v́m gø mvvm, aq gø mvaq v̄le. Wekvt Anania dìá mì nø wechø̀m svng gòngá mì kvt ang mvdv̀mø wur hapshì sórí, Vnvm pè Soloe, nà vne èyv̄ngshì long nø shànshér pvlàcè dv̀nzø̀ng lúnlv́m rvt nà èdì ráì we tvrà taq nà svng dvtánshì daqì pè Vkàngpè Yesuí ngà svng dèzv́rvtnà a lòe. Wela ngí ni ang vne taqkèní ang cipcè dø í we tøq vjá mì nø ang vne rá yv̀ng lú ngà. Wekvt ang búng nø tìløp lún bǿà kvt v́mpà v́m bǿì nìnø ang shaq nònggùn vl lú ngì. Ang nø Damaskuø vl we rvcv́ngcèrì nvng mvme ni v̄le. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà.